yog ib tug tub uas nyob rau Thab Pawm na, hnub no nws tuaj mus tshuab qeej nyob rau hauv uas lub sam thiaj tsav peb caug ntawm no es peb muab thaij coj los mus nqis rau cov niam cov txiv sawv daws tau saib hais tias nws yog ib tug tub uas nws keej heev thiab nws twb mus tshuab rau hauv tej ntees tuag ntau lub ngas los mus thiab na. Yog li ntawd hnub no nws thiaj li tuaj mus rau ntawm lub tsiab peb caug ntawm Khej Me no thiaj li los mus tshuab rau sawv daws tau saib thiab peb muab thaij ib qho coj los rau sawv daws tau saib nyob rau hauv no. Yog leej twg muaj ngas dab tsi xav caw los tuaj tiv tom tau nyob rau ntawm lub zos Thab Pawm, xeev Phetchabun tau na. Ib pliag kuv yuav noog seb nws lub npe hu li cas thiab nws niam nws txiv hu li cas, nws ho kawm qeej tau tsawg xyoo los mus lawm. Nws kuj keej heev na. Hauv peb Khej Me no tsis muaj cov tub uas mus kawm qeej keej keej li no lawm na. Tshuab kom tag nws zaj qeej rau na. Ok. Me tub, koj lub npe hu li cas? Hu li cas no? Suav los? Xeem Thoj los? Nyob zos Thab Npawm kuv yog? Koj twb kawm qeej tau tsawg xyoo lawm os? Los, twb ua tau txiv qeej rau hauv tej ntees txias tej no thiab laiv puas yog? Ok. Zoo siab na los, zoo siab hnub no koj tuaj koom lub tsiab peb caug tuaj tshuab qeej rau sawv daws tau saib thiab ho thaij ib qho li no es kuj zoo siab ntau na los. Ok.